Molweni, molweni guys, molweni. Ezingenayo namhlanje, okokuqala before kwakuthiwe singabothemba umntu, umntu awumthembi kakhulu. And xa kuthiwa suthemba umntu akuthiwa suthemba iphara or suthemba ootsotsi bodwa, wonke umntu nje. Umntu akufunekanga umthembe umntu, yinto esifundisa yona lena. Now kwesi sitori sethu sanamhlanje lo tata una-66 years lo ulapha epikitsheni njengoba nimbona nani, ungumfundisi. Uphinde futhi athuthe i-transport yabantwana. Now njengoba ethutha le transport uthutha abantwana basekhreshi. Ngale mini ke ukwazile uyobathatha abantwana wababuyisa kodwa ke washiya lona 3 years apha kuye emotweni. Wakwazi ke ngoku ubana athini, amreyiphe, wamreyipha lo mntana. And indawo yokuqala xa uzokwazi ureyipha umntana ona-3 years kufuneka uqale ube semudini kwawena mntu kuqala. Ngoku xa utata ona-66 abekwazi uba abe semudini yokubana angayenza into ekanje emntaneni ona-3 years, into ethi kwalapha kuye andiqondi noba ubamba kakuhle. So ke ngoku uthe after emreyphile ke ngoku lo mntana wamgodusa umntana. Waneento ezithi emntaneni azange azithethi uziqonde uba zincinci apha kuye apha entloko. Umntana uthe xa efika kokwabo umama wabona igazi lisihla, umama wabe semleqisa ke ngoku esibhedlele. Wamleqisa emapoliseni, amapolisa athi ke ngoku makasiwe esibhedlele. Esibhedlele xa ejongwa bafumaniseke hayi nyhani lo mntana ureyitshiwe lona. Kwabuyelwa ke ngoku kuphasta lona wafika wabanjwa kuba ke ngoku nomntana ebeseyithetha ngenyani ubana ha-a uthe uphasta ze ndingayithethi into ekanje nakanje kuba lo mntana usemncinci lo. So ke ngoku abantu basothukile kakhulu and eyona nto eyothusa abantu yile yobana bebemthembile lo tata, bebengazange bacingele uba kungenzeka into ekanje yenziwe nguye. Yilaa nto ke ngoku iye entweni yokubana abantu abasathenjwa ngoku. Umntu awufunekanga umxelele yonke into, umntu awufunekanga umazise zonke izinto zakho kuba awumazi umntu ucinga ntoni. And ke ngoku esi siganeko senzeke eLimpopo. Yonke le nto yenzeke eLimpopo. Utata ke ngoku uzawuhamba ke ngoku iinkundla zamatyala sive ngoku isigwebo sakhe uba sawuthini.